Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv hnov hais tias ntawm lawv thaj chaw no Nyab Laj tuaj ruab ib yam li tias Nyab Laj coj maiv tuaj kaus no yom. Nyab Laj coj maiv tuaj kaus rau nyob nram hauv no yom, nyob rau nram hauv no. Ces nej npaj siab saib, Nyab Laj kaus rau nram hauv no ne yom, tim tej no. Ces Nyab Laj kaus kaus li no ces cia li pob pem no los na. Ces txoj kev pem no cia li pob tu tag li qhov nej pom no. Tim no muaj ib lub tsev kuj zoo kawg nkaus thiab os tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub tsev ntawm no yog ib lub uas lawv muab xais tau zoo nkauj no mas yom, xais tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Tab sis lawv muab kaus no ces thaj av no cia li tu toj pob los na, cia li tu toj pob los ces lawv lub tsev tim no cia li tu, lub tsev tim cia li tu ces kuv coj nej mus saib kiag saib zoo li cas. Txoj kev ntawm no na yom, txoj kev ntawm no tu tag li qhov nej pom ntawm no na tsoom phooj ywg sawv daws. Nej saib os, nws txoj kev no tu li qhov nej pom no na. Sab tshaj plaws, nws tu loj tshaj plaws tsoom phooj ywg sawv daws. Ntu no yog ib lub toj pob kuj loj tsawv thiab os. Kuj tsis yog dog dig thiab na lub toj pob ntawm no na. Nws tu puag nram no, lawv khawb nram ko ces tu nrad los rau pem no na, los rau pem no. Nws txoj kev no tu tag nrho li na, mus kiag pem saib zoo cas. Yim Nyab Laj no hnov lawv tias muab txoj kev no muab khawb nram ko ces muab txoj kev no ua tu tag nrho thiab, thiab muab tsis tas li ntawd los muab lawv lub tsev no ua tu tag nrho thiab. Ces yim Nyab Laj no kuj yuav tau yuav qua vaj qua tsev thiab yuav tau mus nrhiav qhov av rau yim neeg no nyob thiab no na yom. Ces ib pliag kuv mam li coj nej mus saib saib yim neeg no mus nyob rau qhov twg thiab na yom. Mus nyob rau qhov twg. Nej saib ntu kev no muaj peev xwm yuav tu siab npaum li qhov nej pom ntawm no. Tu siab tshaj plaws li, saib qeg npaum no rau hauv na. Ces lub tsev nyob rau nram no. Peb mus saib lub tsev tso, mus saib lub tsev ua ntej. Ub, lub tsev no kuj ua tau zoo kawg nkaus thiab no rau phooj ywg sawv daws na, tab sis ua tu tag nrho ib lub tsev ib yam tias kuj tsis yog ib lub tsev, kuj yog ib lub tsev xais thiab mos, rau phooj ywg sawv daws, kuj yam li tias xais thiab mos, xais thiab yeej ua tau zoo zoo kawg nkaus li thiab mos. Nej saib tawg tag li qhov nej pom ntawm no na. Tawg ntsoog mos nyoos li no nyob tsis tau lawm na rau phooj ywg sawv daws na. Nyob tsis tau lawm ces lub toj pob no cia li muab lub tsev no hais na. Muab lub tsev no hais ces lub tsev no cia li tawg mos nyoos li qhov nej pom no na. Tawg mos nyoos li no ces lawv yuav nyob tsis tau ces lawv cia li khiav ces Nyab Laj cia li mus hais tias Nyab Laj yuav mus ua laij ib qhov tid rau lawv nyob tid thiab no. Nej saib, nej saib mas kwv hais tias lawv xais li no mas, lawv xais ib yam li uas nej pom ntawm lub tsev ntawm no, qhov no ib chav no yom, qhov no yog ib chav, ntawm no ces yog ib chav na. Ces lawv xais zoo ib yam li nej pom cov tawg tawg no na, kuj xais tau zoo tshaj plaws li os tsoom phooj ywg sawv daws na. Xais tau zoo tshaj plaws li. Ces toj pob tseem los muab ua tawg mos nyoos li qhov nej pom no lawm thiab. Ces lawv cia li khiav tag li na. Lawv tej nkuaj npua nej pom tej no yom, tej no ntawm lawv lub nkuaj npua na, lawv lub nkuaj npua nyob kiag ntawm no. Nkuaj npua kuj pob tag li. Ub, tag kis no nyuam qhuav pob tshiab tshiab xwb os. Ua cas yuav pob tau li qhov nej pom ntawm no tsoom phooj ywg sawv daws. Mos nyoos li ntawd, vaj tse mas yeej poob mos nyoos li ntawd. Muab thaij kuai li no rau nej saib, kom nej paub tias nws nyob rau qhov twg, nyob rau pem Moos Nyiav na, nyob rau pem Moos Nyiav na, nyob rau pem Moos Nyiav, nyob rau ntawm Laj Puv, Moos Nyiav Laj Puv na. Ces kuv thaij qhov av pob li no, Nej saib, pob ib theem ib theem ib theem li qhov nej pom ntawm no ntag. Dej tseem tab tom los thiab na. Tsis paub tias nws tseem yuav pob li cas thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsis paub nws yuav pob sab npaum li cas thiab na. Saib, tshiab neeg tshaj plaws li os tsoom phooj ywg sawv daws na. Raws li nej saib tej no mas yeej tshiab kawg nkaus li os. Nyob nyob cia li txawj, lawv muab kaus kaus ces cia li tu li qhov nej pom ntawm no na yom. Qis tag, tej txhua qhov txhia chaw no yeej tawg tag nrho li na. Txoj kev tim ko mas tu tag li os tsoom phooj ywg sawv daws. Nej saib ntawm no na, txoj kev mas tu tiaj nteg pem ko los li ntag na. Ces lawv nyob tsis tau ces lawv mus rau sab tid lawm ces kuv lub sij hawm nej npaj siab kuv yuav coj nej mus saib na. Kuv coj nej mus saib. Lawv tias nyob rau tim no no yom, tim qhov dawb dawb tim no yom, kuv mus nrog tsev neeg ntawd tham thiab na yom. Ces nej npaj siab nrog kuv ua ke thiab peb mus saib na yom. Ces lub sij hawm no thaum tab kuv hais tias coj nej mus saib lawv no tab sis tsis paub tias lawv nyob twg thiab. Ces tam sim no pom lawv yuav tsis pom yawg thiab na yom. Tsis pom yawg nyob twg thiab ces tsis paub tias yuav tseem mus rau twg thiab na. Ces lub sij hawm no ces yog tias tej hnub muaj sij hawm na yom, muaj sij hawm no ces kuv mam li mus thaij lawv tsev neeg thiab lawv qhov chaw uas qhov no rau nej sawv daws tau paub thiab yom. Raws li paub no ces yog khawb ntsam no xwb na yom. Khawb ntsam no xwb no ces nws cia li tu zuj zus los xwb na. Tu zuj zus los xwb no ces yog tias mus nrhiav tsis tau lawv thiab ces sawv daws kuj siab ntev thiab zam lub txim thiab yom. Ces kuv los thaij me ntsis me ntsis, yog hais tias nws tau tu tau paub thiab tau ua rau tej vaj tsev no puag ntsoog tag thiab ua rau tej no nws tawg tag li qhov nej pom ntawm no. Ces los xaus li no lawm xwb na yom. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav soj qab taug lw thiab ob peb hnub tom ntej no saib nws yuav muaj kev tshwm sim dab tsi no los kuv ho thaij rau nej sawv daws tau saib thiab na yom. Txaus ntshai li no xwb na.